raso katangga maon si buku tulang iyo dek mandangan tapi yo baku mandang hari rayo di rantau urang ipo hati si dagang malang tak bayang kampung nanjo halaman ayam matong jatuh balina denai marantau maon haroka sana kira nyari sayang saja baka panjangan dinan rami taraso langang hidup di rantau kinilah surang indah ado tampe batenggang mangkonyo kalang jalan pulang ondeh dulu sana deh pulang basamo bawa pasangan karena bunda minta dorilah syarat pakai ayah cuma dekan luang denailah lare di seso untuk urang kampung dari mola salam salam rindu yo dari jauh olai mulai samo pandang untuang ko isu kita batamu minal aizin wal faizin maafkan ambo lahi ajobati raso katangga maon si buku tulang yo de mandangan tapi yo baku mandang hari rayo di rantau urang ipo hati si dagang malang tak bayang kampung nanjo halaman ayam matong jatuh balina denai marantau maon aroka sana kira nyari sayang saja baka panjangan
Inan ramita rasolangan hidup di rantau kinilah surah. Indah ado tampe batenggang mangkonyo kalah jalan pulang. Onde dulu sana de pulang basamo baola pasangan karena bundo minta jarilah sarato ampun kabake ayah domande kandua denai lalare biseso untuk orang kampung dari molang salam salam rindu yo dari jauh kok lai lai samo panjang untuk engkau isu kita batamu minal aizin wal faizin maafkan ambo lahi yang jobati